Ofet, azordi, sete lokazion pou ki Bruno Laurette gagn so zourne e so lasans pou li explik a lakour ofisielman ki exakteman pe arive e kifer li retrouv li isi azordi. E Ruben ti ansam, ena Nilkant, ena misie Anup Boodhary, nou tou la. E sa ki finn arive, se ki klerman finn ena objeksion, kouma toultan mo finn dir, lapoursuit ena drwa objekte. Me ena enn zafer ki apel le principe de arm's length principle. Arm's length ve dir ke non selman lapolis finn gagn lokazion dir mazistra kifer bizin refiz donn li kosion, me Bruno Laurette bizin li ena lokazion dir a la mazistra kifer bizin donn li kosion. Li ena drwa demontre kifer lafer, la case de la police est faible et que le nature of the evidence is weak. Li ena drwa fer sa. Me finn ena enn objeksion avan mem ke Bruno Laurette kapav donn so repons. Alor, mo kapav dir ou ki kan ou ena enn klian ki ou kone inosan, kan ou ena enn klian ki ou kone pe soufer deryer lebaro san okenn rezon, li bizin kapav gagn lokazion explik a lakour kifer bizin larg li. Nou pa pe demann mazistra rant dan le detay e pou ziz lakilpabilite ou linosans de kelkenn la. Nou pe nek dir kifer li pe dir ou lafer de lapolis est faible. Alor, lobzeksion ki vini avan mem ki li finn gagn lesans poz lakestion, se kiksoz ki malerezman, li pa ed lintere de lazistis. E se akoz de sa ki, kouma mo finn dir, mo finn met le pwin sur les i. Ou dir enough is enough. Enough is enough. Ase, ase. Enough is enough. Mo dir ou fransman, pou mwa, mo enn pasione. Mo enn pasione, e mo pa kontan ki dimoun fer dominer. E mo pa kontan ki dimoun et viktimize kan zot pe fer zot travay. Ou kone, mo enn dimoun ki, ansam avek mo bann kamarad, nou kone se enn hot potato sa case la, hein? Se enn hot profile case. Zot pou rapel o debi, mo ti dir zot, ena boukou dimoun ti dir mwa, sorti dan case la. Pa nek mwa, nou tou. Nou finn gagn sa, sorti dan case la, pa paret pou Bruno Laurette. An dot mo, ena boukou dimoun, ena sertin dimoun pa anvi li sorti. Sorti dan case la. Aster la, mo kapav dir osi ki mwa, mo finn evit rant dan set geger lapolis, avoka. E nou tou, nou evit rant ladan parski pou nou, nou fer nou travay dan le respe de lalwa e nou fer nou travay dan le respe de tou dimoun zot drwa. Me mwa, mo kapav dir ou ki mo tre bien ransegne. Mo tre bien ransegne e mo kone osi ki ena bann fors okilt ki pe opere deryer le rido. Me mo kone osi ki exakteman pe trame. Mo kone osi ki ena sertin dimoun pe rod fer mwa rekile depi sa case la. Mo kone ena sertin dimoun napa apresie ki mo poz bann kestion anbarasant, napa apresie ki mo pwint ledwa e montre lalimier lor bann defayans di sistem. Par exanp, yer, mo bann komanter pa finn fer plezir ek sertin personn. Lor Misie Franklin. Klerman, malerezman, kan ou fer ou travay, sa ne fait pas que des heureux. Ou ena sertin dimoun ki ena vested interest, napa kontan. Alor la, kouma mo pe koz ar ou, mo okouran ki ena enn konplo ki pe fer kont mwa. Ena enn konplo pou fer dimoun inplik mwa dan Bondie kone ki zafer, e sinpleman pou kapav aret mo lelan, koup mo lezel, e anbaras mo klian e anbaras lekip de ladefans pou ki pa les nou fer nou travay korekteman, presizeman parski se enn hot potato, kouma nou dir. E vremem, ou finn gagn bann insilt de lapar to bann lapolis kan ou pe vinn lakour? Mo kapav dir ou ki an plin kour, ena bann lapolis, pandan ki mo pe cross-examine, finn servi bann mo inzirie a mon egar. Me li move de ma par pou aksepte ke se lanorm, parski se pa lanorm, ke se lagrann mazorite de lafors polisier zame fer sa. Me selman, mo kapav dir ou enn zafer, la kouma mo pe koz ar ou, ena enn travay ki pe fer, makiavel, mesan de lapar de sertenn personn pou kapav mont enn konplo kont mwa aster. Met, mo sezi labal, piske ou pe koz sa, nou trouve ki pandan ki ou ti dan lakour, e ou ti pe fer examination de Bruno Laurette, ou ti mem pas le rele a Ruben Moronga Pillay pou kontigne, se te par rapor a sa. Exact. Non, linformasion inn rantre zis la. E se akoz de sa ke sa finn atir mo latansion otreman, e mo finn dir ki misie Moronga Pillay pou kontigne. E kouma zot kone, zot mem, lamazistra anvi ki nou kontigne, ki nou termine lindi. Soz ki nou pou fer. Sof si ena enn konplo, e sertenn dimoun panse ki zot anvi aret mwa pandan le weekend, pou anpes mwa vinn lakour. Donk, ou pe apreann ki lapolis aret ou la? Anything is possible dans ce pays. Anything is possible. An dot mo, mo kone ki se pa retaliation. Retaliation pou fer mo travay tro bien. Se enpe sa. Retaliation pou fer nou travay bien. Mwa, Ruben, Anoop, nou kamarad, nou tou finn travay dan sa kes la. E nou travay pou et les officiers of justice. Se tou seki nou fer, hein. Neil Kant osi pou kone ki nou la, nou pa pran par ki ke se swa, me nou la pou defann lintere nou klian. Me pandan ki ou pe fer ou kes e ou aprann ki ena enn konplo pe monte kont ou, azordi vandredi, pou pran deklarasion e lanket kikenn apre lezer di biro, trankilman, pou ki kapav vinn rod interpel mwa pandan le weekend ou lasemenn prosenn. Ki mo bizin dir zot? Se lanorm mintnan a Moris? Ou eski se du jamais vu? Wi, se du jamais vu, me biento se lanorm mintnan. Alor, nou bizin, an dot mo, fer kwa? Mo pa kone, me se enpe lasitiasion azordi, anfet. Met, lindi pe kontigne, parski pa'nn termine azordi. Wi. Pou kontigne avek statement de Bruno Laurette, so deklar- Nou pou kontigne avek latemwagnaz de Bruno Laurette, si bann Machiavel pa finn resi met a exekision zot konplo. E lerla nou pou fer seki pli inportan ankor, apre le temwagnaz de Bruno Laurette, se nou bann pledwari an drwa. Savedir, nou pou explike a la mazistra ki bann zirispridans, ki bann case law lekel nou pe depann pou vinn dir ki Bruno Laurette bizin gagn so liberte. Alor, li kler azordi ke lager pou laliberte de kelkenn, sa ve osi dir met ma liberte an peril. Ou trouv sa la? Lager pou laliberte de kelkenn, kor e am, sa met an peril mo prop liberte. Interesan, anfet. Met, lor pledwari la, oral oubien written? Li pou le de. Li pou le de. Nou kapav dir ou ki Ruben Moronga Pillay inn fer enn gro travay ansam avek tou bann kamarad. Se te sou so leadership. Nou gagn enn gro travay pou fer tou bann lotorite an ord. E the written submission is already ready. On est prêt. Sinpleman, nou inpasian pou ki nou fer li lindi. Ou finn apel enn temwin zordi, an lokirans lex-epouz de Bruno Laurette, ena bann lezot temwin ki ou pou apele, e eski ou gagn bann repons ki ou ti pe bizin? Non, me sa, ou kone, lafer pou Bruno Laurette, se telman sinp, dan le sans ke lobzektif dan enn demann de bail, se pou etablir ki li ena bann lien avek lasosiete a Lil Moris. Se pa lapremier fwa ki enn zafer bail pe ekoute dan lepei. Bann prinsip de drwa finn fini etablir. Nou bizin montre ki li ena enn lien tre for avek Lil Moris, enn lien familial, lien sosial, lien politik e ot, ki li pena okenn lintere kit pei sove ale. E de se fet, pena okenn rezon pou refiz donn li kosion. Ena bann mezir ki kapav inplemante pou sasire ki Bruno Laurette pa sove. Sa, se la deziem etap. Me lapremier etap, se ke li pena okenn rezon pou anvi sove. Li ena enn lien tro for avek Lil Moris, familial e ot, seki nou finn resi etablir difet ki li ena bann zanfan, li enn bon per de fami, li fizionel avek sa relasion ki li ena avek so tifi. Alor, pou mwa, li neseser ki nou resi demontre osi ki lafer ke lapolis finn monte kont li, li pa tenir debout. Mo'nn koz lor la an lon e an larz yer, mo pou revinn lor la lindi, si Dieu le veut. Ou finn osi atard ou lor laspe Sea Marshal, ki lapourswit ti dir Bruno Laurette. Wi. Ou finn demande eski ena bato, li pilot bato, li skipper, ainsi de suite. Sea Marshal, li responsab pou lasekirite lor enn bato. Savedir li kapav planifie, organize e konsey dimoun ki kalite sekirite bizin ena lor enn bato. Vwala. Hardening? Hardening of the ship. Pa vedir ki li pe fer bato la vinn solid, non, me solid o nivo sekirite. Mintnan, seki inportan, se ki sa ve pa dir ki li enn pilot limem, ki li enn skipper limem, ki li enn komandan limem, ki li konn pilot bato la, et cetera. Parski linpresion ke lapolis finn rod done, se ke li pou kapav kit le teritwar, sove ale, parski li ena lakapasite konn pilot enn bato. Ki n'est pas le cas, au fait. Petet finn ena enn miscomprehension de la part de certains de ce ki savedir Sea Marshal, mais cela a été clarifié aujourd'hui. Voilà. Ena plizier bann paz, bann screenshot kot ena bann video lor TikTok avan larestasion de Bruno Laurette, e osi ena enn paz Sun Power TV kot finn, avan arestasion, finn dir ki Bruno Laurette pou arete avek asis. Sun Power, mo pa panse ti ena TV akote, me sete Sun Power. Sun Power, ouais. E wi, li finn prodwir sela. E kan li finn prodwir tou se eleman la, li finn demontre ke avan so larestasion, dimoun ti pe dir li pou et arete par kisannla. Ti deza dan ler. Alor kouma mo ti dir dan bann intervansion presedant, nou ena afer a bann mazisien, bann bater kart, bann dimoun ki lir dan boul de kristal, ki pou arive, et cetera, et cetera. Alor, nou resi demontre a la mazistra, pou mwa, an tou ka, mo espere ke sa lakize la finn et arete le 4 novanm 2022, me an septanm 2022, dimoun ti pe dir, ala li la, Jagai pou aret twa pou enn zafer ladrog. It doesn't make sense. It doesn't make sense. Enfin, it doesn't make sense en ce qui concerne la lutte pour la vérité. Me, kouma mo dir ou, zordi kan mo pe koz ar ou, mo pe koz ar ou avek enn aryer-panse, se ke mo redir li, ou lager pou laverite, ou fer ou travay du mieux possible, sa kre bann zalou, sa kre boukou denmite, e vwala le konplo ki koumans monte otour de mwa. Met, nou koumans par seki termine, le clash verbal, enn ti moman de tansion lindi, pou inpe kalme la, oubien ou pe vinn avek enn moral kouma? Non, me mwa, mo kapav dir ou enn sel zafer. Mwa, I wear my heart on my sleeve. I am an open book. Nou, bann dimoun ki, kan nou lager pou enn sitwayin, nou napa vinn lager parski sinpleman nou bizin vinn fer enn fim ou enn sinema. Les dimoun konpran ki nou tou, isi azordi, nou krwar dan sa koz la. Nou krwar dan so linosans. Ke se swa Ruben, ke se swa tou bann kamarad ki otour, hein, tou, tou nou tou. Hein? Nilkant, Anoop. Nou pe travay gratwitman. Ce n'est pas une question d'argent. C'est simplement, on y croit. Nou krwar ladan. Me li normal ki, kan ou trouv enn bail motion pran osi lontan ki sela, e kan ou trouv ki nou kliyan, depi le 4 novanm, pe asiz deryer le baro, li fer dimal. E se toutafe normal ke it is emotionally charged. Ou kone, mo pa enn robo, mo imin. Me mo lamour pou laliberte, li tre o dan lekwasion. Tre o dan lekwasion. E kan ou mars sa sime la, li toutafe normal ki ou pou fer de zalou e li toutafe normal ki ou pou fer de zennmi. It's expected. Parce qu'on ne vit pas dans une démocratie moderne et civilisée. Ce n'est pas ça à l'île Maurice. À l'île Maurice, ena cette attitude et cette culture de mo pou pran revans lor twa. Mo pou fer twa ditor. Parski kan to reisi, mo napa kontan. ena sa latitid la osi deor. Vwala. Se koumsa. Malerezman, sa finn osi infiltre dan lezinstitision. Vwala. Si zot ena kik lot kestion? Kouma pou handle sa la, ou ve dir dan 24, 48 er, 72 er, kapav aret ou, kouma pou fer la? Ou vinn lakour lindi, si zame pa... Swa mo vinn lakour kouma enn avoka, swa mo vinn lakour kouma enn akize. Nou a gete. Tout est possible, hein. Tout est possible. Hein? Ou finn pran bann rekour legal la, pou le moman? Mo bien, habeas corpus? Mo bien antoure. Non, habeas corpus, ou pa ankor fer? Ah, ou kone, we'll see. We'll see. When we get there, e alon dir ke zot pou konpran de quel bois je me chauffe. Enn ti apreansion, wi, enn gro apreansion, wi. Ah. Ah, mo rapel ki ladernie fwa ki zot inn rod fer sa, mwa, sete, mo papa ti ankor la. Hein, sete an 2015. Mo rapel ladernie fwa zot ti fer sa, mwa, sete pou enn zafer inkrwayableman invante. Mo papa ti ankor la. E mo espere ki mo pou et gide par lexperyans ki li finn leg mwa. Vwala. Mersi. Mo de feu Youssouf Mohamed. Apre Maître Shakeel, ou kapav et viktim de bann reprezay. Bon, listwar pe kontign repete. Listwar pe kontign repete. A sak fwa ki dan Moris, ki sipozeman enn eta de drwa, enn demokrasi, kot leta polisie rerant an ze. E fode pa ena sa bann zafer la. Nou trouve dan leka de Kistnen, kan nou fer ka Kistnen, finn ena boukou reprezay, finn ena bann alegasion kont mo kamarad Roshi Badin. La, tou resaman, finn ena alegasion kont Neelkanth Dulloo limem, ki zot pe esey fer par tou mwayin ki bann avoka pa koze. Me dan enn eta de drwa, lapolis bizin konpran ki avoka pe fer so travay, zot, zot ena enn travay pou fer, nou, ladefans, nou ena enn travay pou fer, enn equality of arms. Fode pa kan ena bann dimoun ki konpetan, pe voice out, pe koz laverite, zot fer bann diferan tip de masinasion pou atak bann dimoun, zot lintegrite, alor ke se pa le ka. Donk, kouma nou dir, lavoka inn pret serman, e se enn serman tre, tre inportan ki fer an piblik, ki nou defann kont van e mare e san per de reprezay. E nou pa pou kil devan nou responsabilite. Nou krwar dan bann relasion imin, nou krwar dan le drwa imin, e nou kamarad Shakeel pou ena tou nou sipor, e nou pa pou les sa pas koumsa mem. Neelkanth Dulloo, enn reaksion lor sa bann ka dintimidasion la? Mwa, mo fer touzour enn ti koukou a Kim Jong-un, a Fantomas e a Dracula. Parski mo panse, mwa, si to for, donn eleksion zeneral. Mersi. An dernie, nou ena Anup Goodari, la, ki pou osi reazir. Nou totalman solider avek Shakeel Mohamed e tou nou lezot bann koleg. Si Shakeel pou gagn ninport ki problem, ninport ki reperkision, ninport ki konplo, nou tou pou solider, parski li pe met so liberte an ze an defandan liberte de Bruno. Ena dimoun zot disan, wi, kan ena inzistis, e nou, nou osi parey. Nou pa dakor kan ena inzistis, e nou pou lager kont inzistis, mem si nou ena pou met nou an danze. Mersi bann zournalis ki pe siport nou tou. Mersi. Mersi.